Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki meselelerge ve muzakerelerge keçmezden evel Roman Spiridonovnı yayınımızğa bağlayıq. O bizle şimdi canlı bağda soñki haberlerni tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni. Aleyküm selâm, Гульсум. Мы сегодня будем говорить о том, как живет оккупированный Крым. Впрочем, как и каждый день мы об этом говорим. И вот о том, что сегодня случилось на полуострове, о том, чем живет оккупированный полуостров. Коронавирус там бьет очередные рекорды. Уже 212 новых случаев заражения, двое погибших от COVID-19 и такая же печальная статистика в Севастополе. Там 55 новых случаев и тоже двое погибших. Вот как из этой ситуации оккупационные власти пытаются вырулить и исправить статистику, будем рассказывать, будем говорить о том, что они планируют начать в течение месяца вакцинацию российской вакцины «Спутник В». И вот расскажем о том, какую опасность стоит этот препарат, поскольку он еще не прошел все стадии исследования, и вот какой его состав и чем это чревато для людей. Министерство иностранных дел Украины выразило решительный протест, требуя прекратить незаконные археологические раскопки в Альминской долине в Севастополе. Там оккупанты собираются начать поиски останков российских, французских и английских солдат, погибших во время Крымской войны. Но международное законодательство запрещает это, поскольку страна-оккупант не имеет права заниматься археологическими раскопками. Расскажем о том, сколько абитуриентов из оккупированных территорий поступило на материковые вузы. Скажу сразу, что по данным Министерства по вопросам реинтеграции временно оккупированных территориях, в этом году абитуриентов почти на треть меньше, чем в прошлом, и связано это с пандемией коронавируса и ограничениями, которые вводили оккупанты на пересечение админграниц, как и с оккупированным Донбассом, так и с оккупированным Крымом. Расскажем о состоянии Владимира Балуха. Он уже выписался из больницы. Ну и будем говорить о том, что перемирие, которым гордится так наш президент, на самом деле очень шаткое. Там сегодня продолжились обстрелы наших позиций, и наши войска были вынуждены открывать огонь в ответ. Вот об этом мы сегодня будем говорить в наших выпусках. Это в 19.00 на украинском языке и в 21.00 на крымско-татарском. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Mıtlaqa seyir etecekmiz. Bizim mühbirimiz Roman Spiridonov bizle canlı bağda edi Newsroom'dan. Men ise şimdi yayınımızğa Sinaver ağa Kadırovnı, qırımtatar milliy areket iştirakçisini bağlamağa isteyim. Sinaver ağa, selâm aleyküm, nasılsıñız? Aleyküm selâm, Allağa şükür, özüñiz nasılsız? Sizi kördik, daa yahşı oldıq, sağ oluñız. Sinaver ağa, men siznen bilesiz, Dağlı Qarabağ meselesini muzakere etmege isteyim ve nasıl etip biz bu meseleden özümiz içün pay çıqarmaq kerekmiz, tecribe almaq kerekmiz ve aslında biz ile alâqalı ola bilemi bu mesele. Keliñiz, başlayıq. Aslında bugünde bugün Dağlı Qarabağda yüz bergen adiselerge siz nasıl baqasız, sizge nasıl körüne bugünki andaki vaziyet? Doğrusını aytqanda, bu Qarabağ meselesi tek bizler içün degil de, aynı zaman Ukraina içün de çoq müim mesele. Çünki Qarabağ meselesi aydınlattı bu aynı zaman Qırım olsun ya da Donetsk, Lugansk, bu işğal etilgen topraqlarnıñ meselesiniñ çezilmesiniñ bir yolları. Niçün degende çezilmesiniñ bir yolları? O, unutmayıq, o asılında Qarabağ meselesi 30 sene evel başlandı ve o zaman da halqara gruppalar teşkil olundı bu meseleni çezmek maqsadınen. Albuki 30 yıl keçti, endi tamam deende bu Karabah meselesi olğan soñra doğulğan balalar endi ana ösüp büyüp ana-babalar oldı ve lâkin bu mesele daa ale daa çezilmedi ve aksine onı şu alda qaldırıp turıp tarihiy bir fakt olaraq işletmek maqsadınen çalışa ediler. İşte, Allanıñ yardımınen ve aqiqaten de bu Azerbaycan halqınıñ, Azerbaycan devletiniñ areketinen, çünki bular. çalıştılar. Bu hususta çalışqanları körüne. Olar yani ordunı qurdılar. O taraftan olarğa çoq yardımcı oldı Türkiye Cemhuriyeti. İşte, olar toqtamay çalıştılar bu hususta. Ve neticesini köremiz, ebet. Mına biz yayınlarımızda bu Qırım meselesini muzakere etkenimiz vaqıt halqara toplulıqnıñ destegi, sanktsiyalar ve ilâhre çeşit türlü misallerni ketire edik. E, olsun Dağlı Qarabağ meselesini ketire edik, soñra Şimaliy Qıbrız, bilmeyim, Pridnestrovye, soñra Gürcistanda olıp keçken vaziyetler ve işğal etilgen territoriyalarnıñ ale daa işğal altında olğanı aqta laf ete edik ki, bu işğal etilgen territoriyalar boyunca da çeşit türlü halqara missiyalar bar edi, Minsk bar edi Dağlı Qarabağ meselesi boyunca, faqat körgenimizge köre bu kibi platformalarınıñ neticesizligi bugün Dağlı Qarabağ meselesi üzerinde körüne. Yani siziñ tüşünceñizge köre, bizim meselede, elbette ki, biz sadece siyasiy-diplomatik yolnı köremiz ve bu yol üzerinde çalışamız, amma arbiy qaytarıluvnı da yani istisna olaraq qaldırmaq kerekmey. Bilesiñmi, Gülsüm qardaşım, mında tolusınen analogiya keçirmeye olmay, niçün degende, Karabah, Karabah meselesi ve Qırım meselesi biraz farqlaşa. Karabahnı bilesiñmi nenen teñleştirmek mümkün? Donbassnen. Donbass ve işğal etilgen Donbass ve Lugansknen. Niçün degende, Qırımnen teñleştirecek olsaq, birinciden Ukrainanı, Ukraina tarafından kerek bir-eki adım yapmağa. Nasıl adımlar? Bizim milliy aq-uquqlarımızın tiklep turıp, bizni Qırım toprağınıñ asıl halqı olaraq tanıtaraq, soñra endi ekinci adımğa keçmeye o vaqıtte mümkün olur teñleştirme. Unutmayıq, mında Ermenistan Karabahnı qoraçalağanda ne dey? Pravo naroda na samoopredeleniye dey, doğrumı? Yani Rusiye Qırımnı işğal etkende o da neni işletti? Pravo naroda na samoopredeleniye. Velâkin Qırımda kto samoopredelilsâ? Kelme eşekler, doğrumı? Ebet. Karabahta kim, Karabahta kim samoopredelilsâ? Ecnebiy halq, olarnıñ mında yanında devleti olıp turıp, naseleniye. O, Karabah, Karabah milleti yoq, Karabah halqı yoq. Onıñ içün, onıñ içün bu añlaşmamazlıqnı ne çezmemegencik Ukraina, Ukraina Qırım meselesinde ep aqsaycaq. Amma er alda, mına, men ne içün bu meselelerni qıyaslayım, çünki türkiy milletler olaraq, bizim körgenimizge köre, Türkiye prezidenti, prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycanğa, işte, türkiy millet, qardaş ve ilâhre, bunıñ içün bir taraftan da destegini açıq ve aşkâr şekilde köstere ki, soñki böyle muracaatları içerisinde qırımtatarlarğa da özüniñ destegini köstergen edi. Yani bir taraftan bu bizlerge böyle güzel ve yahşı bir signaldır, degilmi? Bir, bir daqqa, o bizim halqnı közü alımıznı, halqımıznıñ işğal tübünde yaşağan halqımıznıñ alını köz ögüne alğanını ayttı ve Ukrainanı, Ukrainanı bölünmesiz sıñırlarını tanımaqta ayttı. Şübesiz. O aytmadı. Ondan ğayrı, onıñ içün bizler de kimerde bir şaşmalatmayıq er kesni. Mında, ebet, velâkin men kene de aytam, kene de aytam, Ukraina, Ukraina özü de nisbetten bizim ögümizde olğan borcunı ödemek kerek. Yani bu, biz bunı zaten çoq vaqıttan berli aytamız, qanunlarnıñ qabul etilmesi, yani bizlerge aqlarımıznıñ tiklenilmesi ve ilâhre. Amma bugün de bugün körgenimizge köre bir çoq meseleler çezilmey qala ve atta qırımtatar temsiliy organı ile fermannıñ imzalanuvını da körmedik, soñra soñki körüşüvden soñ iş gruppasınıñ tizilüvini de körmedik ve ilâhre. Siziñ tüşünceñizge köre bu nenen bağlı ola bile, bilgisizlikmi ya da isteksizlik? Men bellesem, mında eski ayın-oyunlarnıñ neticesinde olar em isteyler Qırımnıñ qaytmasını, em de ekinci taraftan kene de eskicesine bizim meselemizniñ tamamıyla çezilmemesini, belkim ayrı bir-eki rayonnı kene de medeniy cemhuriye avtonomiya degen bir meseleni yürgüzeler, tek bu şekilde. Velâkin Ukraina bir şeyni köz ögüne almay, Donetsk ve Luganskiyni de işğalcilerden qurtarmaq içün Qırımdan başlamaq kerek olacaq. Eger de Qırımdan başlamasa, o andan olarnı çıqarıp olamaycaq. Ya bu Qırım meselesi etrafında tizilecek halqara platforma teşebbüsine nasıl baqasıñız? Çoq güzel baqam, velâkin o platformanı münderecesini bilmek kerek. Daa bilmeymiz, e, doğru. Niçün degende, men çoqtan, menim fikirdaşlarım çoq u taraftan, bizler özümiz böyle halqara bir platforma tizmek kerek edik. Qırımnıñ işğal etilmek usulı bu qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarınıñ tiklenmesinen, tiklenmek temelinde, tiklenmek meselesinen bağlamaq kerek. Ve asılında o platformanıñ temelinde, esas nesinde bu bizim aqlarımız olmaq kerek. Ukrainanı bütünligi o, o bütünlik Velâkin o birinci mesele bizim aqlarımıznı yerine ketirmek meselesi. Bu böyle mükemmel variant olur edi, birinciden aqlarımıznıñ tiklenilmesi, soñra bunıñ üzerinde endi qurulacaq platforma. Faqat körüngenine köre, bilmeymiz biz daa ne qadar bekleycekmiz bu qanunlarnıñ qabul etilüvini, faqat platformanı kelecek sene endi tizmege planlaştıralar ki, Qırım sammitinden ğaliba başlaycaq bu platformanıñ tizilüvi. Sammit ise 26 fevral künü, men yañlışmasam, ötkerilmesi planlaştırıla, elbette ki, pandemiya keder etmese. Yani böyle şekilde platforma siziñce semereli olacaqmı? Men bilmeyim, nasıl olacaq, velâkin men kene de tekrar aytacaq olam. Bilesiz, eger de aqiqaten de Qırımnı böyle silâhnen, silâhnen qurtarmaq Öyle qolay olmaycaq. Ne içün degende, anda o Karabahta, o Ermenistan, e? Siz baqıñ, Rusiye, Rusiye açıqtan-açıq özü de kirip olamadı. Ne içün degende, Türkiye ayttı, eger de kimdir kirişse, men de kirişirim degeninden sebep, Rusiye köz batırmadı. ODKB dediler, bilmeyim bir şey dediler, velâkin ODKBde Kazahstan bar, Qırğızstan bar, olar da çoq mında Rusiye köz batırıp olamay. Amma ODKB içün, ODKBniñ işke kirişmesi içün cenk Ermenistannıñ territoriyasında olmalı. Amma şimdi cenk Azerbaycannıñ territoriyasında yüz bere. Ana, yoq, ondan da ğayrı, şimdi endi Ermenistan Toprağında olsa da, ODKB çoq bekim kirip olamaz. Ne içün degende, işğalci kim edi? Ermenistan, doğrumı? Ne? Ondan sebep ODKB netip olamay. İşğalciniñ tarafını alıp olamay. Çünki halqara rezolütsiyalar bar, Karabahni Azerbaycan toprağı dep tanıp. Ondan sebep. ODKB-niñ zaten bir qaç azası ve o eñ büyük azalarından biri özü işğalci. E, onçün, onçün mında bu mesele bar. Şimdi Qırımğa, Qırımğa netkende, siz baqıñ, şimdi endi Rusiye dep tanıla, doğrumı? Bular anneksiya yapqan soñ Rusiyeniñ neleri anda askerleri tura. Ondan sebep öyle qolaylıqnen olmaz. Eger de bu işğal etilgen topraqlar, Donetsk ve Lugansk bölgeleriniñ işğal etilgen topraqlarında, ebet, biz bilemiz, rus askerleri de bar degenine baqmadan, olğanını bilgenimizge baqmadan, bular deyler, bu özümizniñ askerlerimiz. Yani Donetsk, Lugansk cemaatınıñ cemaatı qorçalay özüniñ topraqlarını. Amma Qırımğa kelgende, mında o endi biraz başqa. Onıñ içün, onıñ içün birinci ve eñ küçlü men bellesem basqı, Sinaver ağa? Üzüldi, ne yazıq ki, bağımız. Eñ büyük basqılardan biri, men fikirni belki de Sinaver ağanıñ aytacağı kibi izaatlamam, faqat menim fikirimce, aqiqaten de anem bu sebepten şimdi siyasiy-diplomatik yol çezile ve eñ büyük basqılardan biri bu siyasiy-diplomatik basqılardan biridir ve sanktsiyalarnıñ küçleştirilüvi ve bu yöñelişte faaliyetniñ yapıluvı, yapılamı, yapılmaymı, anem bu kibi meselelerni biz yayınlarımızda da muzakere etemiz, sayğılı arqadaşlar. Faqat men Küçük bir teneffüske şimdi ketmek mecburiyetindem, zira sizni şimdi Zaman informatsion programması ukrain tilinde qarşılaycaqtır. Bizle oluñız, körüşkence.